¿Qué onda, raza? El día de hoy andamos en Chapultepec, uno de los lugares más visitados de la Ciudad de México. Vamos a recorrer el parque y conocer el famoso Castillo de Chapultepec. La verdad, el lugar está enorme, muchísimos árboles por todos lados. Y la verdad nos tocó un clima un poco fresco, pero se sentía muy agradable, la verdad. Sí recorrimos algo para llevar al castillo. Cuando pasamos por este lago se miraba muy bonito, la verdad. Y sinceramente, lo bueno que nos echamos una tortita, porque la fila estaba algo larga. Fueron como 30 minutos de espera más o menos. Cuando miré la fila dije, ¿será buena opción o seguimos a otra parte? Pero valió la pena la espera, la verdad. Acompáñenme a ver cómo es por dentro, sus museos y todo.